Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, daefzir yawshuif-eu garkawv mae. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Aqdui daefzir yawshuif yanya-eu jeq-aq, Yeqsur Kali aqdui-anr gaq-awr, aqdui gharduq kamr shirdan naeqlaf-awr, tsawrhaqzaq Miqyaer gaq-eu jeq hawr-eu guiqlanq ya-eu garma tiqkanr pandanr naeqlaf-euq mae. Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu heulof-aer bimawr naeqlaf-euq mae. Aqdui iqbaxzaq pyeuf-awr shirluf-eu lafkhoer, Kali aqdui gharduq Miqyaer nae bi kamr shirdan naeqle-euq mae. Heugar hawngae, Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu byacaevni bimawr naeqlaf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 6, Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 6 lafkhoer hawsher, Yeqsur aer-eu, Ngar garma pyeuf-eu ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf pyeuf-eu ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawrgar maqle keuv nya-a laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae, Yeqsur-anr maqghoe nar, mq khoertav-anr maqle nya ta laer aer nar, tsawrhaqzaq-euq iqbax gharduq kamq shirdan lawrdan naeqlaf-awr, mq khoertav mirkhanq-anr le nya ni-euq garma pannaeq laf-eu ghaq Yeqsur mae. Teubaqda nae, garma pyeuf-eu Yeqsur-anr maqghoe nar, iqbax maqbuq maqlaw ir-eu uqtaf, iqbax maqpyaeq naeqlaf-eu mirnae, maqle nya-eu mae. Iqbax pyaeqnya-eu ghaq Yeqsur mae. Nawq-euq ngaq-euq iqbax-anr pyaeqnaeq-eu laer, Yeqsur aqdui-euq gharduq kamq shir ghaq-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngaq nae yataq-euq huiqdui dui-eu garkawv ngar nawmaf-anr bifnaeq-eu ma. Khoer-aq, Jarlif lafkhoer boftaq-euq lof-aer, aqyawf shir-awr bafpanq ghaq ngae, smq nan keuvlar nar, Miqyaer nae parbi ghofdaef lar-euq garkawv hawr-eu, Beqtuvluv hawr-eu zaqlanr 12 ghaq-anr bimawr-euq garkawv mae. Khoernar, aqyawf-euq maeqnan caw tae-eu tsawrhaq 5000 ghaq dzaeqni-anr, aqyawf tiq yamq-anr taef-aer tsaqni bimawr le-euq mae. Yaqkov-anr khawf bimawr le-awr, ghaqkhaer dawqtawvluf-anr khawf bimawr le-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq gar yamawr-eu tsawrhaq khoerdeuq, ghaqkhaer Pawrluv Miqyaer gar mrluf ngae keuvni daefluf-eu tiqdeuq jawr-awr, tiqdeuq-aq shir-euq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, mq khoertav-anr urler nya-eu garma pyeuf-eu mirnae, dawqdawq-aer maqjawr ni khageuf-awq. Aqyawf-anr khar khageuf-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Aqyawf-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, aqyawf-euq baoq baqdanae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu mae. Erpersu yawhuiq 2 yawnyir 8 khawr-eu 9, yawhuiq 2 yawnyir 8 khawr-eu 9 lafkhoer aer-eu, aqdui jan-eu lafkhoer nae Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq ya-euq mae. Aqdui kakhof-eu jeq yanya-eu heu-aq, laejae-awr mr-awr yanya-eu maqngeur-a. Miqyaer nae yawf ngaef-aer bif-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Teumirnae, mr-eu shar-eu baqdanae ya-eu maqngeur-a. Mrmr sharsar-aer laejae laejae-aer mr-awr kakhof-eu jeq mr yanya lawnmr-aq, mr-eu shar-eu ghaqkhav-eu kakhof-eu jeq mrya mrya-aer khanqsaer jaev khar ya taef-a. Aerkhawf, kakhof-eu jeq ya-euq-aq, mr-eu shar-eu jeq-anr maqtaf-a. Jan-eu jeq-anr taf-eu mae. Jan-eu baqdanae taef-aer kakhof-eu jeq yanya-eu taefmae. Tsawrhaq jan-eu nuima maqanr nar, Miqyaer nuikhanr shirni maqmr naeq nya-a. Teumirnae, jan-eu lafkhoer Miqyaer-anr ghoe-awr, Miqyaer naeq-aer cawq ya cawq mae. Aqdui yawdaef daef-eu daefzir yawshuif yanya ni, daefzir yawshuif parlar nyani ya cawq mae. Aqdui daefzir yawshuif par nar, Yeqsur aqdui naeq-aer jawrle-eu mae. Jan-eu lafkhoer nae ya parlar-eu mae. Mr-eu shar-eu lafkhoer nae parlar-eu maqngeur-a. Jan-awr noeqpov noeqpar-eu lafkhoer nae parlar-eu baqdanae, Yeqsur aqdui-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-eu mae. Mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-eu uqtaf, Miqyaer-euq jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, jeqbir khawf yanya-eu mae. Teu uqtaf, aqdui-euq lafkhoer Miqyaer-euq jawrduq khawf pyeuflar-euq mae. Aqdui tsawrmuiq tsawrshawr tsawrhaq pyeuflar-eu mirnae, naef-anr maqpar guv, naef-anr ghaqler-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, guv-eu jeq-anr nae buq-ir-eu ma. Yeqsur aqdui naeq-aer jawrle-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-euq nuima larghov-anr yawf-awr khoerluv ma. Ngaq-euq tersar-anr yagaq-awr, larghov pannaeq laf-eu ghaq-euq nuima lafkhoer ngar jawr urle ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq aqyawf nae yaftaq-euq khoerjeq arnavni yawshaef khanqsaer huiq-eu, arnavni yawshaef khanqsaer bya-eu, arnavni zanqler paq-aer ghae-eu garkawv, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr bisiq bimawr-eu laer laeqhmq taq-euq mae. Miqyaer nae yaftaq-euq khoer aqjeq-a laer aer nar, iqnan aqdui-euq lafkhoer Kali jawr-eu khoer mae. Khoer-aq, Miqyaer-aq, zanqler paq-aer ghae-eu ghaq pyeuf-eu lof-aer, aqdui khawf bipyeuf lar-eu gharduq aermawf-eu mae. Yeqsur aqdui-euq lafkhoer bijawr urle nar, aqyawf aqdui-euq iqbax dawqtawvluf-anr pyaeq jir naeqlaf-euq mae. Aqdui yawqha-euq iqbax-anr yawqha aerdov nar, aqyawf nae sarjax dzaqtaq-euq dawq-anr if-awr, yawtsaq yawdawr dawr-aer mr-eu lafkhoer, aqyawf aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-awr, mrlaeq mrca taq-euq dawqtawvluf-anr tsiqshawr dzaenaeq laf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqyawf nae aqdui-anr bibuq-ir naeqlaf-euq mae. Khoer-aq, aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawbae aqdui-aq, Kalizaq maqngeur-eu uqtaf, yanrdawq khofdawq khawf maqjav-eu baqdanae, aqdui-aq, yawqha-euq iqbax baqdanae saflar shirtaq-euq gar dur-eu mae. Aerkhawf, nymq-mr-aq, jan-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, Miqyaer Kali naeq-aer bidaef lar-euq mae. Teumirnae, Miqyaer aqdui-euq iqbax dawqtawvluf-anr pyaeqnaeq laf-eu mae. Aqjox-aer aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq laf-eu nga laer aernar, iqbax, aqjox-aer aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq laf-eu nga laer aernar, iqbax jirjov dav-eu boftaq-euq sanqbof hawr-eu jirjov ya coeq-eu yanrsanrkhof dawqtawvluf lafyaq khoertav tafsaef-awr, aqyawf nae aqdui-euq jirjov lavbyov naeqlaf-euq mae. Teumirnae, aqyawf-anr khar ghoe khar gaq-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, aqyawf-euq zaq pyeuflar-eu mae. Aqdui aqyawf-euq zaq pyeuflarni, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu bimawr naeqlaf-euq mae. Teu-aq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer bimawr naeqlaf-euq mae. Aqjox-aer bimawr naeqlaf-eu nga laer aernar, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef jawr-eu aqdui-euq iqbax jirjov lavbyov-awr bimuiq lar-eu gharduq, Yeqsur lafyaq khoertav kamq shir-euq heu Miqyaer gaq-eu jeq bimawr naeqlaf-eu jeq mae. 1 Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 1, yawhuiq 3 yawnyir 1 lafkhoer-eu, Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu garkawv sharnoeq hawsher. Aqyawf aqdui-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaq laer myanrnaeq laf-euq mae. Aqdui aqyawf-euq zaq pyeuflar nya-eu, aqjox-aer ghae-awr pyeuflar nya-eu ta. Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqyawf-euq zaq aqdir aqmar pyeuflar nya mae. Teumirnae, Yeqsur-anr ghoe-awr jan nar, noeqpov noeqpar-awr, yawqhar-euq yawlaeq yawtsaq mrtaq-eu jeq dawqtawvluf par-awr, tsawrhaq yawshuif yadaef par mae. Yawshuif daefpar-eu laer aer-eu-aq, yawlaeq yawtsaq mr-euq jeq, iqbax mr-euq jeq, aqcawq-anr myavnav-eu jeq, aqcawq-anr maqghoer maqgaq nya-eu jeq byaerdzae jir-awr, nuinoeq yawshuif shuif laer par-awr, yawhaiq yawlaeq yawtsaq maqmr ni, aqcawq-anr ghoer-eu gaq-eu nuima yawshuif anrlar gar yawshuif daefpar-eu laer aer-eu mae. Heulof-aer daefnya-eu tsawrhaq tiq ghaq, daefzir yawshuif yaf-awr Miqyaer naeq-aer cawqcawq luf-eu mirnae, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu laer heugar aer-eu mae. Aqdir jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer zaq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr nae aqdui heulof-aer yasiq duq-eu tiqjeq-aq, aqdui Yeqsur Kali-anr byacaevni yamawr ngae, Yeqsur pyeuf-eu lof-aer yapyeuf-eu jeq yasiq duq-eu mae. Yeqsur aqjox-aer pyeuf nar, jan-eu Kalizaq deuq khawf khoerlof-aer yapyeuf mae. Kali lafkhoer khoerlof-aer khar noeqtmq-eu tsawrhaq, Kali muiq-eu shawr-eu lof-aer yamuiq yashawr yadaef yajawr-eu mae. Teulof-aer maqdaef ni iqbax mr-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr mrbanq-eu mae. Iqbax laer aer-eu jeq-aq, zanrdawq khofdawq-anr banqler-eu jeq pyeuf mae. Kali oe-euq-aq, iqbax-anr yurdzae-eu laer oe-euq mae. Kali-euq lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq iqbax maqpar mr-a. Iqbax kharmr-eu tsawrhaq Kali-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae. Yawtsaq yawdawr jeq-anr kharmr-eu tsawrhaq Kali tsaq-eu dawr-eu lof-aer, yawqha khawf tsaq-eu dawr-eu mae. Yawtsaq yawtsaq naeq-aer tsaqler, yawdawr yawdawr naeq-aer tsaqler, yawngof yawngof naeq-aer tsaqler-eu mae. Kali-aq, yawtsaq yawdawr mae. Teumirnae, Kalizaq deuq khawf yatsaq yadawr-eu mae. Yawngof yawghanq-aq, naef Saqdaq mae. Naef Saqdaq-eu zaq, naef Saqdaq naeq-aer tsaqler-eu mae. Teumirnae, iqbax kharmr-eu tsawrhaq naef Saqdaq-anr taf-eu tsawrhaq mae. Naef Saqdaq arhuba nae iqnan keuvni iqbax mrdav lafluf-eu mae. Aqyawf-anr daqoq siqbuir lanma-anr nyaef anr-eu arnan keuvni mrluf mae. Miqyaer nuima paer-eu jeq tiqnan sar-ir tiqnan mrlanq luf mae. Miqyaer-anr mr khawluf-eu mae. Teumirnae, tsawrhaqzaq-anr myawqya shuirya shuirya-aer, Miqyaer maeqshi iqbax bimr haw-eu mae. Teumirnae, Yeqsur Kali oe-euq naef Saqdaq-anr guirdeuv le-euq mae. Yeqsur naef Saqdaq-anr deuv ghaq-awr, tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu gar mrluf-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq Yeqsur lof-aer yamuiq yashawr yatsaq yadawr-eu mirnae, Miqyaer-euq zaq marmar ni pyeuf-eu mae. Yeqsur mqmaq maqbyav yazir daef-eu lof-aer, Miqyaer zaq yawqghaq navluf mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq ya-euq uqtaf, Miqyaer-euq jeqbir of-awr jeqbir khawf ya-euq mae. Aqdui aqdir aqyawf-euq zaqma laer noeq nar, Miqyaer-euq jeqbir of-awr jeqbir ya mae. Kali daq-eu lof-aer daq-eu tsawrhaq, Kali lof-aer yawshaef khanqsaer khawf ya-awr, Miqyaer-euq jeqbir Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer ya-eu mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 17, yawhuiq 8 yawnyir 17 lafkhoer-eu, aqdui aqyawf-euq zaq pyeuf-eu mirnae, aqyawf-euq jeqbir of-eu tsawrhaq ma. Miqyaer nae Kali-anr bif-eu laer laeqhmq taq-euq jeqbir, aqdui khawf Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer ya-eu mae. Aqjox-aer yanya ta laer aernar, Kali yadaq-eu lof-aer daq-eu tsawrhaq, Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer yawshaef khanqsaer ya-eu mae. Aqdui Kali-anr ghoe-awr jan-eu baqdanae, khar ghoe khar jan-eu tsawrhaq deuq-aq, tsawrmuiq tsawrshawr tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Aqjox-aer pyeuflar nya ta laer aernar, aqdui Kali-euq lafkhoer jav-eu daefzir yawshuif yani Miqyaer nae tserdov naeqlaf-eu mirnae, noeqpov noeqpar-awr daefpov daefpar-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, Kali-euq daefzir yawshuif ya-eu mae. Teumirnae, jan-eu tsawrhaq deuq-euq mawrdo-aq, Miqyaer jawrduq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae aqdui-aq, Miqyaer-euq pirzaq yageuf mae. Miqyaer-euq dawq ngaeq-eu tmr-eu, Miqyaer-euq gar mr-eu ngaeq yaq tmr yaq yageuf mae. Teumirnae, yawmuiq yawshawr-euq mirkhanq zaq pyeuf-awr, aqdui Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae, aqdui Yeqsur nae mr-euq yawmuiq-eu deuq-euq garkawv aqcawq-anr ya jamaeq mae. Teumirnae, Miqyaer-euq pirzaq ngaeq yaq tmr yaq yapyeuf-eu mae. Miqyaer-euq ngaeq yaq tmr yaq bipyeuf-eu laer, Miqyaer aqdui-anr tserdov naeqlaf-euq mae. Teumirnae, saqlaq saqma geuf-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, Miqyaer-euq pirzaq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae mr-euq zanqler paq-aer ghae-eu jeq aqcawq-anr bi jamaeq-eu ghaq baq-eu tsawrhaq deuq-anr ghaq bif-awr, coq-ir-eu deuq-anr bi ciqtur-eu laer tserdov-euq mae. Aqdui yawyanr lafkhoer jawr-eu tsawrhaq-anr kurdov-awr, zanqler paq-aer ghae-eu aqyawf-euq yawshaef lafkhoer aqdui-anr sheuqur naeqlaf-eu mae. Aqyawf aqdui-anr kakhof-eu-aq, aqdui maqmuiq maqjaq maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer nae kakhof naeqlaf-awr, aqyawf-anr taef-aer taf-eu muiq-eu shawr-eu tsawrhaq hawr-eu, yawmuiq jeq mrmawf-eu nuima anr-eu tsawrhaq bipyeuf lar-eu gharduq aqdui-anr aqyawf-euq ghawrmawr bifnaeq laf-eu mae. Teubaqda nae Kali-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, naef-anr ghaqler nya-eu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu laer aerkhawf, maqngeur-eu naef-euq gar mr-eu tsawrhaq khoerdeuq-anr ghaqler nya-eu mae. Aqjox-aer ghaqler nya nga laer aer nar, jan-eu tsawrhaq deuq-euq lafkhoer jawr-eu muiq-eu shawr-eu yawsanr ghaq naef-euq baoq navmaqtser huiq-awr ghaqkhav dzaeq-eu mae. Teumirnae aqdui guv-eu gav-eu jeq-anr nae maqaer, naef-euq baoq-anr nae maqaer, buq-ir-eu ma. Irsaqyar yawhuiq 41 yawnyir 10 hawr-eu 14, yawhuiq 41 yawnyir 10 hawr-eu 14-anr keuvni hawsher. Miqyaer aer-eu, Taqguv. Ngar nawmaf naeq-aer jawr ma. Ngar nawmaf-euq Miqyaer ngeur-eu ma. Nawmaf tiqjeq-anr-iq guv-eu maqloq-ar laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aqdui tiqjeq-anr-iq maqya guv ta laer aernar, Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq Miqyaer ghaqler jir taq-euq mae. Miqyaer aer-eu, Ngar ghaq bif-awr cawba naeq ma. Ngar nawmaf-anr khawpir-awr kakhof naeq ma. Nawmaf-anr muir-eu tsawrhaq deuq daq ga-awr shafdawr-ir ni ngar janr ma. Aqyawfmaf shafdawr-ir taef-a. Nawmaf-anr guirdeuv-eu tsawrhaq yashir gar keuv taef-a. Nawmaf-anr muir-eu tsawrhaq-anr nawmaf pov ngae, maqpar povmawr nyani piq-ir byov-ir jir taef-a. Nawmaf-anr guirdeuv-eu tsawrhaq tiqjeq-iq maqghae nyani pyeuf-ir jir taef-a. Ngar-aq, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer ma. Ngar nawmaf-anr ghaq bif-eu lafkhoer taqguv. Ngar cawba ma laer Miqyaer aer-eu mae. Teubaqda nae coq-ir-eu deuq-anr ciqtur naeq-awr, ghaq baq-eu tsawrhaq deuq ghaqkhav lar nyani, Miqyaer-euq piryaq bigeuf-eu, ngaeqyaq tmryaq bigeuf-eu laer Miqyaer nae tserdov taq-euq jan-eu Kalizaq deuq yamr-eu gar pyeuf mae de. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof khaertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni. Ngar tsofdzae-ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq dzoeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zmr byan-awr nae, nawr lof paertsanr zmq naeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Maeqhu paw ngaq daefzir-anr sheuqghae lar. Ngaq saflar nawq lafkhoer navma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser